Lôn ingat nyang bak geubri jalan keuluwa lé Allah. Watée konflik, watée nyan ureuëng that ramé lam dayah, ya beudeueng. Ya, plueng dayah jak buet. Ramé that ureuëng teurimong. Ayah gobnyan han jeuet geujak u dayah sakét. Ureuëng Aceh Utara. Karena di gampông, ka kheueh buet ureuëng gampông meutani. Pula-pula ubi, pula kacang di gampông. Aneuk nyan jak beuet u Seulimong. Saboh uroe geutelepon lé ayah. Watée nyan gohlom na HP, mantong telepon bak balée abon. Geutelepon aneuk, jeuet kawoe aneuk siat. Pakon ayah? Lôn sakét aneuk. Igob lôn ka lheueh ka abéh pula ubi, ka abéh pula kacang, ka lheueh mu'ue lam lampôh. Ilôn hana lôn teumé jak seumangko ya aneuk, lôn sakét. Lôn keuneuk upah hana péng. Kawoe aneuk siat kajak seumantok jeuet. Bék tinggai geutanyoe, nyoe bijéh karab tho. Geutelepon lé ayah. Han jeuet lôn woe ayah, ujian, kiban nyoe. Han geubi woe lé teungku teungoh ujian. Kiban cit aneuk nyoe. Gob dum ka abéh pula, ilôn hana ngon kumu'ue, hana péng kuupah, kuseumantok han ék lôn sakét. Ka keuhom han aneuk ka han kawoe, ka keuhan hom pulang bak Allah. Tiba-tiba, ayah nyan nyang teungoh sakét difitnah lom lé ureuëng gampông. Difitnah lam lampôh gobnyan na geutanom beudé. Kon ka hék lom gobnyan nyang teungoh sakét ka payah jak u lampôh pat intan geutanom. Beudôh teuntra jak pareksa lam sagoe jih ipuih, lam sagoe jih ipuih, binéh pageue ipuih. Uroe nyan hék ipuih-puih saboh sapat hana iteumong. Iwoe ipeugah bak keumandan, "Pak Keumandan, ka lheueh kamoe kueh padub pat hana meuteumong, tapi na laporan lam lampôh nyan na disimpan seunjata." Ipeugah lé keumandan, "Meunoe meuhan, meunyoe hana kateumong, catok bandum bak saboh lampôh." Aku beudôh teuntra cok cangkôi sikrek lampôh, catok teuh abéh catok. Singoh geutelepon laju aneuk, "Aneuk, hana peue kawoe adeh aneuk, cakahi cangkôi lampôh." Abéh catok aneuk. Meusaboh cangkôi hana pat kalon, abéh cangkôi bandum. Pakon ayah? Hai phon ya peugah lôn simpang seunjata, maka abéh mita bak saboh nyan hana, pokok jih hana peue kawoe lé, lôn singoh pat pula bak ubi. Geubi jalan keuluwa lé Allah Taala neukalon. Nah, saboh teuk seujarah. Ya, geupeugah seujarah jameun masa sahabat Nabi. Ya. Ya, geupeugah lam seujarah jameun masa sahabat Nabi. Sidroe ureuëng uroe Jumaat, gobnyan meupikiran keudroe uroe Jumaat. Peue lôn jak Jumaat, peue lôn jak siram korma. Korma karab maté. Meunyoe hana tajak siram uroe Jumaat, han tateumeung, kareuna uroe laén ie meureubot-reubot lagée ie blang tanyoe. Meunyoe uroe Jumaat tajak, na ie, igob ka abéh jak Jumaat. Peue lôn jak Jumaat, peue lôn jak siram korma. Meupikiran sidroe. Geucok keusimpulan, bah lôn jak Jumaat. Sabab geupeugah lé Allah, "May yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Soe nyang takwa keupada Allah akan geubri jalan keuluwa. Makna takwa, tapeubuet suroh, peujiôh teuga. Nyan makna takwa. Jadi, ka keuh lé teungku nyan bah lôn jak Jumaat. Nyan. Kurma pulang bak Allah. Nyang sidroe teuk, sapat lampôh ngon teungku nyan, gobnyan geucok keusimpulan, uroe nyoe lôn kuak seumiram. Bék sampai maté bak korma, bah lôn jak seumiram uroe nyoe. Nyan, hana jak Jumaat. Cuma jameun kon hana silang. Trieng sambong-sambong, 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 trok u deh watée. Sambong trieng panyang-panyang. Ilewat lampôh ureuëng jak Jumaat, trok bak lampôh nyan. Jadi lampôh nyan keudua. Óh lheueh geupasang trieng ie ka itreun kapah lam lampôh, gobnyan geuéh siat ka hék. Teungoh seumayang Jumaat, gobnyan geuéh bak jaboh. Tiba-tiba watée teuga ie putôh trieng di ateueh. Ro lah ie lam lampôh ureuëng jak Jumaat. Óh watée jaga gobnyan, hana ie lam lampôh. Hana ie lagoe kosong, bunoe ka lheueh peubuet, geuék watée geuseutôt teulang, putôh teulang, teuntang lampôh ureuëng jak Jumaat. Di ureueng jak Jumaat, 'oh ban tuwoe geujak u lampôh, meujak peuék ie, hana payah peuék lé, kali peuék di bang. "May yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Meunyoe geutanyoe tatem takwa keupada Allah, akan geubri lé Allah Taala keu geutanyoe jalan keuluar, dan akan geubri lé Allah keu geutanyoe reuzeuki deungon hana taduga-duga. Hana tatangka-tangka ka na lé reuzeuki, bak taduek-duek ka lé trok reuzeuki, teubiet-teubiet hana taduga. Nyan. Oleh karena nyan, sigoe teuk lôn tuan ulang keupada ayah-ayah.